A nawr, mae rhaid ni groesawu Griff nôl, os gwelwch yn dda. Iachos, da, nes i ymateb. Cwfyn nôl. Croeso mawr, Griff. Dwy gerdd gen i orffan. Y cyntaf ydy, mae gen i ryw berthynas gymlath efo Gaerdydd. Do'n i'n wedi bwriadu dod yma o gwbl. Mae lot o bobl yn meddwl, o gorffen coleg a eich eisiau anelu am Gaerdydd. O'n i'n wedi bwriadu gwneud hynny. Ond nes gyfarfod y Gwenan a oedd hi'n Gaerdydd wedyn, mi ddod sy'n sgil hi, lle. Mae'n wych gweld gymaint o Gymraeg yma hynno. Mae'n noson ysgil, mae'n ddoniaeth, mae'n rhyfeddol. Ond ar yr un pryd dwi'n sylweddoli, mae yna lefydd gwag ar yn hola ni, llawer ohona ni'n fewnfudwyr o y gogledd ar Gorllewin. Cerdd fach am hynny ydy hon. Dyma gymuned dedwydd a'i goriad aur ar Gaerdydd. Ond er mwynhau ffrindiau ffraeth a hiogledd cenhedlaeth ifanc, dawhiraeth ofer am hogyn fel blodyn bler, un fyndyfal ddal ei dir, o'i falltyd nawr heb filltir sgwar, a hegar i hogyn wel datmar ei her o'i hun. Hogyn llun yn ymbellhau, a'i ryddid yn ddiwreiddiau.